Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Saa isu sya vilingi wa maũvoo nĩ saa 3:30 sya wĩoo, masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na ikonyo inya sya nthĩ. Vaa vilinginĩ wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, wĩkwatyonĩ wakwa kana wa kwambĩlĩlya waku nĩ mwaĩlu, watinda nesa na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩa vau. Nĩ matukũ 10 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2025. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkwalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Kwa oyu nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito vilinginĩ wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũkany'a President Ruto na kwenda atekani ma Nyara mathakw'e kotinĩ. President Ruto kũendeea kũtetea ngwatanĩo yake na Raila ayasya nĩ ya kũmina ũkavila. Mũyumbe wa Kilome Thaddeus Zambia easya ũlei nĩw'o wĩna ũsũngĩo wa mathĩna Kenya. Na mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve Masakũ kũweta mbua nĩ mbingĩ na kwenda aĩmi mambĩĩsye nĩma. Vilingi wa maũvoo. Kalivu yu nĩ ũmanyĩthye na tũineenany'a kwĩsĩla 23915 wambĩa na ndeto Mũtongoi TV. Nengelelye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũsomea vau kwa namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi 23915, na o ĩngĩ, semba mũtandaonĩ wa YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official, mũtandaonĩ wa TikTok nĩ Mũtongoi TV, na mũtandaonĩ wa Facebook Mũtongoi TV. Maũvoo aa me vau ĩmwe kwa ĩmwe, watia ũtũmani waku vau nĩngwĩthĩwa ndiũsoma o tũsongete na mbee. Twambĩĩe. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwavũthĩĩsya amwe ma mawĩw'ano ala President William Ruto na mũtongoi wa ODM Raila Odinga manaandĩkanie kyumwanĩ kĩvĩtu, na mũno mũno ĩũlũ wa ndĩvi kwa andũ na mĩsyĩ ĩla ĩkũnĩkĩte kumanwa na muutĩa wa kũvulũkwa kwa aki sya ene nthĩ kwĩsĩla maandamano na nzĩa ingĩ kĩvathũkany'o, vala yu Kalonzo ũkwenda silikalĩ mbee yose matambya ma kĩ-mĩao kana ĩmose matambya ma kĩ-mĩao ala onthe makonanĩtw'e na syĩko ii, na mũno mũno maovisaa ma volisi. Kalonzo na ũla wathokea MCA wa Wajir, Ahmed Hussein, sivitalĩnĩ ũmwe Ilovi, na ũla ũnateketwe nyara kwa myei 6 nĩ andũ matesĩkĩe, nĩwakany'a President Ruto kana ũlei vamwe na ene nthĩ mayĩmwĩtĩkĩlya kũtũnga ũsumbĩ wa kĩthũi kana dictatorship. Mwandĩki witũ wa maũvoo Ben Mwaka nũkũelesya. Ahmed Hussein sivitalĩnĩ ũmwe vaa mũsyĩnĩ Ilovi eweta vai vata wa Raila na Ruto kũkwatana na kwathana ndĩvi kwa ene nthĩ ala maũmĩĩte mũno kumanwa na muutĩa wa aki syoo kũvulũkwa kwĩsĩla maandamano vamwe na syĩko ingĩ ta kũtekwa nyara, vala yu ũkwenda atongoi aa elĩ makwatĩanĩe mbee kũĩkĩĩthya onthe ala methĩĩtwe ĩtina wa syĩko ii nĩmosawa matambya mavyũ ma kĩ-mĩao kwa kũsikatwa mavĩtyo moo kotinĩ. We are not going to accept the issue of compensation, for example. Before you talk compensation, bring the perpetrators to book, charge them in open court. Then you know at least you have a heart of flesh and not a heart of stone. Kalonzo nũumanĩa kĩko kya MCA wa Wajir kũtekwa nyara mokonĩ ma ala mesilw'a kwĩthĩwa maovisaa ma volisi kwa ilungu ya myei 6, na yu enda ene nthĩ onthe ala maendee ũsiwa kolokolonĩ ii ũvathũkanu na mĩao malekw'e. The issue of abductions is not about a region or about religion or about parties. It is about violation of human rights. It's about a rogue regime that does not respect the rule of law. And we must all come together from north to south, east to west, to say no to William Ruto and the abductions that are still going on. There's too many Gen Zs who are in unlawful confinement. We demand that they also be released immediately. Ĩngĩ, eweta silikalĩ nĩyaĩle kũnenga ndaĩa haki sya mwene nthĩ na ũtongoi wa ũlei ũyĩsa kwĩtĩkĩla syĩko ii sya ene nthĩ kwa iendeea. We will continue to say no to abductions. We will say yes to observance of the rule of law and strict adherence to our constitution. I heard them saying they want Mheshimiwa Kalonzo to join them. Kalonzo has been on the front line championing the issue of fighting for the rights of abductees. And we say, as the People's Loyal Coalition, we are not prepared and we will never go into bed with the chief abductor, with the oppressor of the Gen Zs, with the chief high priest of corruption. Ona wĩ o vo, kwĩanana na Kalonzo nĩ kana vena kĩkosi kĩ mwanya kĩla kĩtwaĩĩsye ũmaamai ũũ na kĩla kĩsĩkĩe nesa nĩ President William Ruto. MCA Ahmed Hussein nĩ ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Wajir. We are dealing with stone-hearted individuals in this country who hold the reins of power, who think they can establish torture chambers. The matter of Yusuf is international business. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩtiana na Ben nĩ kana President William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwatetea ngwatanĩo yake na mũtongoi wa ODM Raila Odinga, aithingĩlĩĩla kana ngwatanĩo ĩĩ nĩ ya kũkwatany'a nthĩ na kũmina ũteti wa kĩmbaĩ, ĩndĩ ti ya kũuna mũndũ mbene. Ruto aneenaa kavinda kala wambĩĩa ndambũka yake ya kĩmaendeeo ya kyumwa kĩmwe kauntinĩ ya Nairobi, vala ũmũnthĩ wavingũa mĩlaati kauta kĩvo kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya Kamũkũnji, kũthew'a kwa ũsĩ wa Ilovi na waki wa nyũmba sya ndĩvi nini kĩsionĩ kĩĩ, katĩ wa mĩlaati ĩngĩ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Kĩtheka Mũtũnga na ĩlivoti. President William Ruto aineena kavindanĩ kala wambĩĩsya ndambũka ya kyumwa kĩima kaundinĩ ya Ilovi, na vala wavingũa mĩlaati kĩvathũkany'o ya maendeeo, kĩvo kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya Kamũkũnji, mũlaati wa kũthesya na kwaĩlya ũsĩ wa Ilovi, na waki wa nyũmba sya thooa mũnini, nĩwaendeea kũtetea ngwatanĩo yake na mũtongoi wa ODM Raila Odinga, aiweta kana kĩeleelo kyake nĩ kya kũkwatany'a Kenya, no ti kũkwata mbau mawendi ma andũ amwe. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Mimi nawauliza jameni, kwa unyenyekevu, mkubali tuungane. Na juzi tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tuunganishe Kenya, tuache ubaguzi, tuache chuki, tuache ukabila. Kenya ni nchi moja, sisi wote ni watu wa taifa moja, with a common destiny. Nairobi, mnasema ndio ama mnasemaje? Mnasema. Ndeto sya President nĩsyakwatwa mbau nĩ mũnini wake Kithure Kindiki na gavana wa Ilovi Johnson Sakaja, ala mathuthya Akenya metĩkĩle kũkwatana nĩ kenda nthĩ ĩĩ ya Kenya ĩtonye ũsonga na mbee. Baba Raila Amolo Odinga na rais wetu William Samoei Ruto wameshikana. Hiyo ni sawa ama si sawa? Rais ametuambia ya kwamba ili nchi yetu ipate maendeleo, lazima tuunganishe jamii zote za Kenya. Mnaunga mkono muungano wa Kenya? Rais ameshikana na viongozi wote kuhakikisha makabila yote na dini zote zimekuwa pamoja. President Ruto ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ nĩkũendeea kũĩkĩĩthya vai mũndũ ũkũvatholwa nthĩnĩ wa ũnengani wa ivandĩ, vamwe na kũĩkĩĩthya amũika nĩmaendeea kũkwata mawĩa kwĩsĩla waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Hakutakuwa na ubaguzi tena. Kama ni kitambulisho, kila mtu atapatiwa kitambulisho kulingana na uraia wake kama Wakenya. Hakutakuwa na viwango viwili, ati kuna Wakenya kiwango kimoja, alafu kuna Wakenya kiwango kingine. Sisi wote ni sawa mbele ya katiba na mbele ya sheria, na kila mtu nitahakikisha wamepata vitambulisho bila ya kubaguliwa na bila ya kuhangaishwa. Furahi kwa sababu mambo ya Nairobi River, watu wametoka kando ya mto, na sasa ile kazi imebaki ni ya kusafisha mto, kujenga majumba, kupatiana ajira na kuhakikisha mji wetu umekuwa safi, umekuwa salama na imekuwa mahali pazuri. Mradi huu unapea vijana wetu kazi, na hii mradi ndio itaboresha Nairobi ikae kama miji mingine. O kavindanĩ kau, President Ruto nĩwaweta kana silikalĩ nĩkũĩkĩĩthya walany'o wa masukulu kũnengwa lĩu nĩwavika kĩla kona ya nthĩ ĩĩ ya Kenya, na mũno mũno isio sya isaki na kũla kũtiĩlĩtwe ĩtina kĩmaendeeo, nĩ kana kũĩkĩĩthya syana nĩsyekala masukulunĩ. Mradi wa kipekee kutoka kwa serikali yetu tukiongozwa na rais wetu, rais wa Jamhuri ya Kenya, akiendelea kuhakikisha kwamba watoto wanapata lishe bora. Ndambũka ĩla yooka mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa President Ruto kwĩkĩa wĩw'ano na Raila Odinga, yĩonekana yĩna kĩeleelo kya kũendeea kũtetea wĩw'ano ũũ na ũla ũkĩlĩtye ĩvyũvĩ katĩ wa Kenya. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea mũndũ wĩ Mũtũnga. Tũsonge na mbee. Mũtai wa maũndũ ma kĩũteti ovisinĩ wa President William Ruto, Karisa Nzai, nĩwenda Akenya makwate mbau ngwatanĩo katĩ wa President Ruto na mũtongoi wa ODM Raila Odinga. Aineena na andĩki ma maũvoo ngalĩko sya Jomvu, kauntinĩ ya Mombasa, Nzai nĩwaasya ngwatanĩo ya aa elĩ nĩ ya kũmina ũteti wa kĩ-mbaĩ na kũvathũlwa, aiweta kana kĩla kĩsio vaa Kenya nĩkyaĩle ũkwata maendeeo kwa wĩananu. Vaa aivũthĩĩsya ndeto sya kana ngwatanĩo ĩĩ nĩ kũsukuma nza amwe ma atongoi ala me silikalĩnĩ. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Mombasa, Angelina Lũngwa Muse, na ĩlivoti. Kwĩanana na Karisa Nzai, na ũla nĩ mũtai wa maũndũ ma kĩũteti kwĩ President William Ruto, nĩ kana ngwatanĩo katĩ wa Ruto na Raila Odinga nĩ ya kũete maendeeo na kũkitana na ũkavila kwa kũkonĩa kĩla ũmwe maũndũnĩ ma ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. Wakati rais na Prime Minister Raila Amolo Odinga walikubaliana katika mambo moja mbili, wacha tungoje outcome. Yaliwekwa bayana wazi. Na kama kuna mambo ya kubadilisha kidogo hapa na pale ili Kenya ikuwe sawa, si muhimu ni kwamba Kenya iwe na amani na watu wote wawe na usawa, kuliko kwamba tunang'ang'ania mamlaka na Kenya iwe na shida. Kuna watu wako kwa mamlaka. Leo DRC Congo hakukanyagiki, si kuna watu wako kwa mamlaka? Lakini sisi kama broad based, inaitwa mapana na marefu. Hii serikali ya mapana na marefu, si tumeleta kila mmoja ili kwamba kuwe na amani, ili mtu asiseme, "Mimi kwa sababu natoka kabila dogo, mimi natoka chama chengine, sistahili kupata faida katika hii Kenya." No, tumesema kila mmoja apate faida ya kila maendeleo, yaende kila mahali. Ndio sababu tumekubali kila mmoja, tulishindana, imekwisha. Sasa si bado kufanya kazi. Tuna miaka 2 na kitu ambayo iko mbele. Tunataka sote tuje tushirikiane, twende mbele. Nzai aineenea ngalĩko sya Jomvu nĩwakũlya ene nthĩ kwĩtĩkĩlana na ngwatanĩo ĩĩ nĩkwĩthĩwa kyelelo kĩnene kyayo nĩ kũĩkĩĩthya kana mavata ma ene nthĩ nĩmathĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte na maendeeo kũkwatĩkana. Tunachosema ni kwamba kwa sababu tunataka kuleta kila mmoja katika mpangilio huu na maono ambayo walikuwa nayo watu wa ODM na sisi watu wa UDA, tukiyachanganya iwe faida kwa Mkenya yeyote. Hivyo basi hatuna sababu, sisi ni kama Wakenya ni tushirikane na wananchi. Mimi nataka kuwauliza, kama kuna mambo ambayo tunayaona hayako sawa, kuna njia ya kuwasilisha. Msidanganywe watoto mkaanza kuandamana. Viongozi, lakini ile uamuzi ameuchukua akaleta baba ndani ya serikali wafanye kazi pamoja, tunaushukuru kabisa, kwa sababu hatuwezi kuwa tunafanya kazi na watu wengine wanalia. Sote tukiwa pamoja, watu wako ndani ya serikali na watu wanafurahia, ndio furaha yetu kama Wakenya sote tuwe moja, na tunashukuru kwa sababu kuwa pamoja sio kama kutenganisha watu. Wale wachache ambao wanataka kupiga kelele ya kutenganisha watu, tunawataka kuwaomba ya kwamba waungane na rais, wafanye kazi pamoja. Mũtongoi ũũ ĩngĩ nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa imwe sya ndongoi wa kana ngwatanĩo ĩĩ ĩvanĩte kũmavetanga amwe ma atongoi kuma silikalĩnĩ kana kũmavuta amwe ma maminista. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa mbaĩ ya Kalenjin vaa Mombasa, Benjamin Choge, na ũla watũla mũtĩ ũneeni wa ndongoi ila ikũvũthĩĩsya ngwatanĩo ĩĩ, aiweta kana nĩ ngwatanĩo ya kũĩkĩĩthya kana mũuo na ũmwe nĩwavikĩa kũkwatĩkana vaa nthĩ ya Kenya. Tukisema political suicide, ile rais alikuwa anasaidia kufanya campaign ya Raila kule AU ingekuwa political suicide equally. Kwa nini imekuja ikasemekana ni political suicide wakati analeta Raila ndani ya serikali? Alifanya kazi kuweka Raila pale, na kama Mungu hakujalia, hata amemleta ndani, bado ni kiongozi wetu, ni mtu wetu. Tulifurahia sote kama angeenda East Africa. Mbona tusifurahie akiwa nje ya Kenya, akiwa kiongozi wetu hapa Kenya? Kila wakati tuko na watu ambao hawatakii mazuri viongozi. So those are just naysayers, we cannot believe them. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twauma kwa Lũngwa tũthi kwa Mũlei Mũlinge, vala ũkũtũelesya kana ngwatanĩo ĩla yĩendee kũvanĩĩwa ya ũlei nĩyo yĩna ũsũngĩo na mwolooto mwĩthĩanu wa kũthĩnĩkĩa mathĩna ala maendee kwĩkũmbĩla Akenya. Ũu waneenwa nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kĩlome kauntinĩ ya Makueni, Thaddeus Nzambia, kavindanĩ ka kĩkalo na kana kĩkalo kya wanda na ene nthĩ sokonĩ wa Sultan Hamud kauntinĩ ĩsu, vala ayumbũla ngwatanĩo nĩyĩendee kũseũvw'a katĩ wa itw'ĩ kĩvathũkany'o ila syĩ ngalĩkonĩ ya ũlei waweta kũvetangwa kwa koti wa nyũmba sya ndĩvi nini, housing levy, na walany'o wa SHA taw'o mũvango wa mbee vyũ ngalĩko ĩsu ya ũlei yoosa ũteleva wa silikalĩ. Na o tondũ yu Ken Mũlinge Mũlei ũkũlivoti nĩ kana Nzambia nĩwaweta matambya mbeange ma kũolela Akenya mũio wa ngalama ya mĩkalĩle ta makekĩwa. Ndĩvi sya kũĩvĩa kĩnandũ kya nyũmba kya housing levy, ĩla maũndũ ma ũiiti ya SHA vamwe na kwongela kwa ndĩvi sya ũseni nĩ katĩ wa maũndũ ala Nzambia waweta silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩendee kũvinyĩĩa athũkũmi ma silikalĩ namo, vamwe na koti ũteanana na kũendeea kwĩkinyĩa kwa ngalama ya mĩkalĩle kwa Akenya onthe. Wakenya wameumia. Payslip zimeguzwa. Payslip zimevamiwa. Hata hawa security officers ni vile wamenyamaza tu. Payslip zao zimeraruliwa. Zimepigwa mashimo hivi namna hii. Sawa sawa? Imefika pahali tunasema, "Enough is, enough is." Si tulifunga laini tukapiga siasa ya 2022. Na mumeona hata juzi, the majority part of the government, the majority members of parliament were from Azimio. Hata koti imesema. Lakini kwa sababu kulienda venye kulienda, 2027 lazima tujipange. Mathĩna aa onthe makonany'a na silikalĩ wa President William Ruto wa Kenya Kwanza, ũla waweta ndwĩ na ũndũ o na wĩva wonany'a wĩkĩte Akenya myaka ĩlĩ ĩtina wa kwosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya. Hii ni siasa nawaelezea sasa ya 2027. Lazima sisi wote tujipange, tupindue uongozi wenye uliopo saa hii. Tuko pamoja? Mnataka kujua vile maneno imekuwa? Saa hii niko kwa ile nyungu inapiga hiyo chakula ya 2027. Kalonzo akiongoza Matiang'i na Riggy G na kina Natembeya, tumeshikana laini moja tuweze kukomboa hii nchi. Sawa sawa? Kwa hivyo nitakuwa nawapatia ripoti vile maneno inaendelea. Hiyo nimemaliza. Mũtongoi TV kuma Sultan Hamud Kilome kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea mũndũ wĩ Mũlei, na ĩndĩ livoti yake Mũlei yĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ. Na ndaetete ũthyũmũonĩ, nĩenda kwamba ũsisya amwe ma maũtũmani menyu ala mwenda mũitũma, na nĩũtavisye kana maũtũmani maku nĩngũsoma ĩũlũ wa maũvoo ala nĩendee na kũũsomea, na kwa oyu nĩamba ũsoma maũtũmani elĩ. Ngalĩko ya Facebook ve mũndũ ũkwĩtwa Alex Chama Mbuta, easya, Erastus, tavya Kenyans maeke kũtũmĩwa naĩ nĩ Ruto kwa kũmũatĩĩa katika ndambũka syake, nũndũ ona kuma alika silikalĩnĩ kwĩsĩla mwango wa ĩtina vai kĩndũ kya maana wĩkĩte kũla kwĩ Akenya. Ũsu nĩ woni wake Alex Chama. Na ĩndĩ mũtongoi Patũ wa Mwani Sana easya, Kalonzo ko nĩwamwĩte ũtetea Akenya ti ta tene, ũla ũte na kĩvandĩ ose 2027, tũmũĩve Kalonzo Musyoka, kaawa sukali no mbua mbingĩ yĩkw'o, nayo asu angĩ ĩvinda ya kampeni mbona mavangaa mayĩtĩkĩla handshake, tũyĩsa kũlwa mekũma melĩka, na ĩndĩ akekĩa emoji ya kũtheka vau mũno. Mũndũ wĩ mũtongoi Patũ ngalĩko sya kaawa sukali. Ndũkathi vaasa, maũvoo mbeange nĩmekũka na mawoni maku nĩngũendeea na kũmasoma kwa oyu ũthyũmũonĩ. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya na mũya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalĩvũ nĩendee na kũũmanyĩthya, nĩvatonyeka mbua ĩla yĩendee na ũkũsĩĩwa kauntinĩ ya Masakũ ĩkaendeea kũkũsĩĩwa kwa mĩthenya kauta yũkĩte. Ũu nĩ kwĩanana na ovisa ũla ũũngamĩĩte mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve kauntinĩ ya Masakũ, Dominic Kyalo, vala wakũlya aĩmi maendeea kũatĩĩa maũtao kuma mũvĩanĩ wa ũĩmi na ũla wa ũkunĩkĩli wa nzeve na kwambĩĩsya nĩma kwĩ tene. Dan Mwongela nũkũlivoti. Na ũvyũvu ũla ũnakũsĩĩw'a isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Yu mbua nĩyambĩĩisye ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, na kwĩanana na ovisa mũnene wa ũthimi wa nzeve vaa kauntinĩ ya Masakũ, Dominic Kyalo, nĩ kana aĩmi nĩmaĩlĩte kũmantha ũtao kuma kwĩ maovisa ma ũĩmi ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, ũndũ ũmwe na ala ma silikalĩ nene, nĩ kana kũmanya ũndũ maĩlĩte kwambĩĩsya nĩma yoo. Kawaida mbua yaua milimita 20, twĩthĩawa kĩ science twĩthĩawa twĩsĩ mbua ĩsu nĩ enough kwa kwĩka atĩ kũmesya lĩu. Na ona walika kĩmeunĩ, walika mũthanganĩ nũkwona kĩw'ũ nĩkĩlikile nthĩ nesa. Na ĩ mbua ĩsu nĩkũendeea, nĩnauie yoo, nĩkua ũmũnthĩ na ũnĩ. Na mbua twasya, wona mbua yaua matukũ atatũ kĩatĩanĩsyo, vethĩaa ĩ mbua mbaanu kwa kwĩka atĩ, kwa kũmesya lĩu na kwasya mbua nĩyingie. Nĩtũkũka kwĩthĩwa na ĩvinda ya mũnyao kana o ĩla tũmĩtaa dry spell, vandũ va matukũ atano kũvika thanthatũ, lakini ĩtumwa lĩu ũtamea. Katika ũĩminĩ wake nĩwasisya, katika mbua ĩla yuie na kĩmeu kĩla ũkwona kĩkw'o, nĩwaĩlĩte ũsũanĩa kĩla ũkwĩka. Mbeũ syĩkw'o, andũ masembany'a mbeũ, wĩthĩe nĩmakwata o mbeũ, na maovisi ma county ma agriculture namo no monenganae ũtao ũla waĩlĩte. Kwoou twĩkwatĩsya aĩmi ĩvinda ĩseo kũmbanĩsya mĩũnda yoo, ala matasũanĩte kũĩma, poona mwanya wa kũĩma na wĩthĩe nĩmasembany'a na kĩmeu. O ĩvindanĩ yĩu, nĩwaelesya kana kumana na ũtao ũla mananenganĩte wa kwĩtha nĩ kũkũsĩwa mbua mbingĩ vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ na isio mbingĩ, ene nthĩ ala matwĩe nguumo wa mbũsĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa me metho kwĩsũvĩa na mbanga ila itonya kũka ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Nenganiwe advisory kuma Ilovi na yaĩtye kwĩthĩa na mbua mbingĩ, na Masakũ nĩ katika area imwe ila syĩwetetwe kwĩthĩwa na mbua mbingĩ na Nairobi. Na mũno mũno mbua ĩla ĩkua Ilovi yĩua mbingĩ, kĩw'ũ kyu kyũkaa Masakũ. No ũseo andũ maitũ ũkethĩa ma Mavoko na andũ ala me vakuvĩ na ũsĩ wa Athi nĩmesũvĩana na kĩw'ũ kĩla kingĩ kĩkuma Ilovi. Na mbua ĩsu ĩnenganĩtwe yĩthe ĩkua mbaka matukũ 11, that is tomorrow, wa kelĩ. Nũseo andũ, mbua ĩsu yĩthĩa kwitũ, mbua mbingĩ ndĩthĩaa ĩ nthũku tondũ kwĩ mũthanga wĩthĩaa ũkyosa kĩw'ũ, kwoou tũi na thĩna mũno. Lakini thĩna nĩ kwa andũ ala me vakuvĩ na ũsĩ nũndũ wa kĩw'ũ kyu kingĩ kĩkwĩthĩa kyumĩte ũu Nairobi. Ũũ ũũka ĩvindanĩ yĩla aĩmi maendee na ũthuthw'a mũno kũatĩĩa maũtao ala meumw'a nĩ mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩ kenda kũtwaĩĩsya maũndũ moo ma nĩma na mĩkalĩle yoo ya kĩla mũthenya ũndũ vaĩlĩte. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩsesenĩ kya ũthimi wa nzeve kĩla kĩ Katũmanĩ, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Twauma Katũmanĩ tũthi Kangundo, twĩ o kaũntĩnĩ ya Masakũ. Kwa ĩvinda ya kelĩ, maovisaa ma ĩsalũ kuma Kangundo nĩmaumĩlya mbee wa koti wa Kangundo maũkũsĩ mbeange kũkũnĩa esilĩlw'a ana ma kũteka nyara na kũvena kya vinya ndakĩtalĩ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Titus Kĩthĩka. Maumĩlĩtw'e mbee wa mũsili wa makoani Sami Opande, esilĩlw'a aa evo Duncan Wambua Kĩmeu, Dennis Ndolo Mũtũnga, Charles Mũtinda na Wambua Kĩnyĩlĩ nĩmanengeleelw'e ũkũsĩ ĩũlũ wa ilovia ila meũwetwa ta maumisye vengi na ĩngĩ ũkũsĩ wa visa sya ũsangĩli me kĩsionĩ kya Kitengela kaũntĩnĩ ya Kajiado. O na wĩ o vo, ĩtambya ya kumĩlya mbee wa koti ũũ mũsivi wa kamera sya CCTV ũla wonanĩtye esilĩlw'a aa maitwaĩĩsya ũsangĩli yĩneanĩa kwĩthĩwa koti ũũ wekũmbĩlwa nĩ mathĩna ma mwaki wa sitima. Ĩkoani yĩĩ ĩkawetwa ĩngĩ kotinĩ ũũ wa Kangundo matukũ 4 mwei ũkĩte, namo esilĩlw'a asu ana maendeea ĩkala ũsyaĩĩsyonĩ wa maovisaa ma volisi. Boni Mũtĩsya nĩwakũsĩĩa kĩĩ kyonthe kotinĩ na atũtũmĩa ĩlivoti. Ũsĩ wa mbee ũmũnthĩ kwĩayana wĩkumbĩlya mũsivi wa CCTV mbee wa koti wa Kangundo kũkonya ũsangĩli ũla mesĩkwa ta matwaĩsye kana syĩko ite mbaĩlu kwĩ ndakĩtalĩ Titus Kĩlĩka, kĩndũ kĩla kyaema ũtwaĩw'a kwĩthĩwa kũtaĩ na mwaki wa sitima kotinĩ ũyũ wa Kangundo. The list of evidence and testimony za the complainant in this case. Onyeshana hapa kotini. Na kwa leo hakuna stima na hakujakuwa na stima kutoka jana. Kwa hivyo haikuonyeshana. Hiyo CCTV ni muhimu kwa kesi yenye pia, na pia mlalamishi amezungumzia. Kwa hivyo nimeelezea koti itupatie pale, kwa sababu tuko na hiyo challenge ya stima. Hakuna stima. So we start with Mr. Wambua. O na ũu wĩ o vo, esilĩlw'a aya ana nĩmanengelilwe maũkũsĩ kwa nzĩa ya mathangũ, maũkũsĩ ala nĩ ma vengi kũla mewetwa ta maumisye ilovia. Na ĩngĩ ũkũsĩ kwa nzĩa ya visa me ngalĩko sya Kitengela o matwaĩsye syĩko ikonetye ũsangĩli ũyũ. We are supplying bank statements from Equity and Family Bank. We are also supplying a P34. Statements from Equity and Family Bank. Yes. Other M-Pesa statements, yes. P3 form. CSI report and photographs from Kitengela and Kangundo. And this one, and what? From Kitengela? Oh, CSI report and photographs. Photos. Yes. Of the CSI? Yes. From Kitengela and Kangundo. And a response from Family Bank on the request for CCTV footage. Wanataka kusema kuhusu hizo vitu tumetoa stakabadhi. Sorry? Mmetoa stakabadhi, si ndio? Mnakubali mmepokea? Na kitu yoyote mngependa kuongezea? Lump sum. Hizo kama kuna zingine zimebaki. Brother, you can just assure that you No, it's just, those were the only ones. Come up with new evidence every day we meet. No, no. Ni sawa. Yes, sir. Yeah. I'm looking forward to the days so that we can start the hearing. O ĩngĩ asilĩlwa aya nĩmakũlya koti ndũkekalye ĩkoani yĩĩ mũno, maiweta ta methĩĩtwe na mathyũlũlũko mate maseo kũla methĩĩtwe masiĩtwe meteelete ũkunĩkĩli. Ambapo naona nilikuwa nimepata ajali barabarani, nikavunjika mbavu. Na wakati niko pale station, pale station hakuna kitu chochote. So kweli niliomba kama kesi ikaahirishwa, kwa sababu kuna siku niliumia sana pale, mpaka nikapelekwa pale level 4. Niliomba uangalie hiyo, kwa sababu nikikaa pale nasumbuka sana daktari. Kwa hiyo kama kesi itaahirishwa, naomba kuna muda ambayo sitakaa pale. Sawa. Mambo ya wakili. Okay. Mambo yako itapelekwa kwa nini, committee. Mtafuta pamoja. Kwĩana mũsili mũnene wa makoani kotinĩ ũyũ wa Kangundo Sammy Opande nĩ kana moyũmbanĩsyo na kumĩlw'a kwa maũkũsĩ kũendee na ũvangĩthw'a, ĩkoani ĩno yĩkawetwa ĩngĩ matukũ ana mweinĩ ũkĩte. Tutaweza kutafutiwa yule wakili wa serikali wa kuwakilisha, na mtaweza kuambiwa progress next mention. Sawa sawa. Give me a mention. Yeah, mention on 24th of March. So wakati mtakuwa mention 24th March, muweze kuinform, munikumbushe, muweze kuelezewa hiyo nini progress ya wakili imefika wapi sasa. Thank you, sir. Unasema nini? Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Kitui County, there are tenders that have been issued for roads and drifts. Somebody goes to court, comes to EACC, report that there are shoddy job being done here, and EACC comes for the files, the original files. No, they go with them. And the county government then is left wondering that what do we do? So, contractors say that we have done our job. County government says, "Yes, we have no problem, but, you know, EACC has taken the files, so we cannot pay." I'd already read Article 79, where the drafters of the Constitution left it to Parliament to enact legislation for operationalization of the Ethics and Anti-Corruption Commission. And Kenya has an interesting history. There is a time when Parliament enacted legislation that effectively dissolved the body, and that has happened. So I'm not trying to intimidate you, but it is possible for Parliament to make decisions that might appear unreasonable. So I think at the end of this exercise, there's people who owe us a word of thank you and maybe an apology from previous interactions. But we are hoping that we can come up with ways in which we strengthen these institutions, because you also cut budgets to EACC, you leave them very susceptible, Chair. Because you can imagine a governor who has EACC officials somewhere in the bundus there, who don't even have money to travel to the sites that they want to see. You find the EACC officer and the investigator is riding in a county government vehicle to access the remote projects. How do you expect that person to maintain their independence? The people who are stealing money from the counties are not small money like, you know, the senator is imagining. If you look at some of the assets that we've recovered from some employees of the counties, you would not believe, you wouldn't say these are small thieves. They are not small thieves. A lot of resources have been stolen by public officers at the county where we have also, some are in court, some we have recovered, running into hundreds of millions. That is not a small thief. The resources that are at the county is not small money. So I think we better find solution together as we will endeavor to fast track the cases that we are dealing with. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twĩte wĩkĩo nũndũ wa wasya vau ũnamba kwamba ũthi kwoo, ĩndĩ nĩwasyokethya livoti ĩsu yauma kĩsevenĩ yasya ta ũũ, nzama ya kũlũnga mĩtuo na kũkitana na ũlũsani EACC nĩyathuthya mbunge ĩseũvye mĩao ĩla ĩkũtonyethya mũvĩa ũũ kũkita ũlũsani kana kĩtau kĩnene kya ũlũsani nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti. Aineena kavinda kala wavika mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya maũndũ ma mĩtũmĩle ya ilovia sya mwene nthĩ, ovisaa mũnene wa EACC Abdi Ahmed nĩwaumbũla kana mamilioni ma mbesa nĩmatũmĩkĩte naĩ nthĩnĩ wa kaunti kĩvathũkany'o, va ĩngĩ aivithũa kana kũvikĩa matukũ 10 mwei wa thanthatũ mwaka mũvĩtu, ta manaminĩte kũtũnga mbesa sya ũlũsani mbee wa mbilioni 5 ila syoyĩtwe nthĩnĩ wa makaunti kĩvathũkany'o. Twĩminĩe mũtongoi mathaũnĩ, kaunti ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na vengi wa NCBA na ikundi ingĩ ite ya kĩsilikalĩ nĩmombanisye masindano ma isululu kana Loop Safari Cycling Race kĩwanzanĩ kya People's Park mũsyĩnĩ wa Masakũ, na vala ala manekũnisye masindanonĩ aa monanisye inengo syoo nĩ masindano ala makathĩĩiwe mũno nĩ minista wa maũndũ ma ũtalii na ũtandĩthya kauntinĩ ya Masakũ, John Kilonzo, na ovisaa mũnene wa Loop Kenya, Eric Muriuki. We are embracing cycling because fitness in general, when the community is healthy and their mind, we are also to produce, to be a productive nation. We set out to create not just a cycling event, but actually a platform where anyone who's interested in cycling, whether you're a competitor or whether you're just an enthusiast, you're able to enjoy something and make these not just four events that you participate, but actually create something that you do with your weekends or any other time that you're able to find time for cycling. More importantly, is actually building the ecosystem. I keep saying, if you want to enjoy cycling, you enjoy it best in a club. And it's great to see the little huddles that you all have in your respective clubs. Trust me, if you're not in a club, find a club. Your cycling experience will improve. We all came together and they are holding one of their series here in Machakos for the first time, so that cyclists can have an opportunity to enjoy cycling in Machakos, and they look at the beautiful landscapes and, you know, get an opportunity to tour the tourist sites that are close by. It is something we want to continue doing in days to come, and we are glad to the Governor, Her Excellency, for supporting us, because the park now is looking good. We have the amphitheater, we have the MICC, and the facilities are ready for hosting a lot of events of this nature. Ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Vilingi ũsu wa mwendonĩ wa saa 3:30 wavika mũthya saa 4:10, na ĩndĩ twĩminĩa vau na ndisoma maũtũmani elĩ. Ve mũndũ ũkwasya, woni wakwa, no nende kũmanya ĩ Ruto akũlw'e kuma nyũmba syambĩĩw'a kwakwa nĩ nyũmba siana ata inengetwe andũ? Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ ũtũmani ũmwe ũngĩ wa mũthya easya, nĩ kĩlaka, Kenya hakuna mabadiliko. Na ĩndĩ ũsu yasya Kenya vai maũvĩndũku mevo. Na nĩ mũvea wĩ mwanya kwaku we mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũsyaĩĩsya vilingi. Twavika mũthya vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ ala angĩ onthe twatetheanĩsya kwaĩlya vilingi wa maũvoo, andĩki maitũ mevo. Na ĩndĩ ngalĩko ĩno ĩngĩ ya studio matongoiwa nĩ director Tola, na ĩndĩ ũla waalyũla maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Ndinda Sharon. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twĩthĩane kwakya mwendonĩ wa saa 1 kĩlungunĩ kya Amũka. Na ĩndĩ ũnĩ tũkethĩwa na MCA mũsakũe wodinĩ ya Yatta kwa Vonza, Mheshimiwa Mark Nding'o, twĩneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ meũkonya ngala sya ũteti kauntinĩ ya Kitui na mũno mwanĩko mbungenĩ ĩsu ya Kitui. Twĩthĩane kwakya twekĩwa yĩ kwa oyu. Tiwa nesa.